My people, the video wey una about to see sweet me no be small. I come remember that song wey dey pepper those people well well. As e dey sweet us, e dey pepper them. Yes, so I remember that song sharp sharp because this video makes sense because David and Chioma, they just dey do their love, dey show their love, but other people dem dey receive am hot hot like hot hot pepper for them. So make una subscribe to this channel, abeg, so una go dey get the correct correct gist as e dey land. My people, so David no dey use him wife play at all. Na so every single minute, every single time, e dey always show him love. E dey always show am say e care, and e just dey totori us because why not? As e dey sweet us, na so e go dey give them overload, overload of pepper. Okay o, make I tell una as the gist take waka o. Na so David carry him wifey go her place. Okay, no be actually her place. Her place where she from na Imo State sha. Everybody know say Chioma na Imo State baby wey she be. But e sha carry am go the place, the neighboring place wey be Asaba, or make I say neighboring state wey be Asaba, wey still dey east, abi? Abi? E be like so. E actually dey Asaba right now, where dem dey support im friend who be Cubana Chief Priest for wetin im dey do for im mama, wey I don forget wetin im dey actually do sha, but dem bin do party and im dey support Cubana for there. No be small. David, we know say David and Cubana na one kind of friend, no friend. I no understand sha, but dem dey call each other friends, so dem go support am there. And so David come dey prove im love, dey show im beautiful wifey wey be Chioma, when im dey give her so so much love. And we no go fit help dey think whether those people dey actually sleep in the night yesterday at all. Yes, so we know who those people be na Larissa. Since wey Larissa carry herself, only her know wetin she dey do now. She don kind of keep quiet finish since she dey show us say she be love teacher, dey explain wetin love be for us. Dey tell us say wetin David get for Chioma, say no be love. Say love na doing anything wey you want for anybody. In fact, the way wey she explain am, she dey try prove say she herself na the main person wey love David before, because she fit do everything and anything for am. I come dey laugh say David fit do anything and everything for Chioma. Everybody know that one, no be new thing. Even when Chioma no dey with am, body no dey rest. E dey go meet every single person wey e know to help am tell Chioma make e forgive am. Even when Chioma no talk to am, e still go perform for im sister wedding, abi? So all these things, you know, I know how much dem dey pay David to go perform, but una know whether dem give am 5 naira for that wedding. I no sure say dem give am. So na all the things wey we need to dey consider, the love wey im get for Chioma no be small. So before I talk too much, abeg make I show una the video of our two favourite people as dem dey show their love up and down. Competition for my lady. Dem cute. I mo watch am slow slow now. Oh, see our two people. See our better pikin dem. And I no dey miss dem because me, I dey miss dem every time o. See as their two just dey show love. I know say when some people watch this one, na so dem go dey receive am hot hot. Dem go dey get am hot hot. Dem no go fit sleep. My people, no be small thing o. We know say Sophia don come out dey show man wey she dey show, dey show am up and down. We never know wetin dey happen first. Make we just dey use eye dey watch am, because according to wetin people dey even talk sef, wey dey make me laugh, dem talk say no be the first time Sophia dey show ring, say she don dey show ring for a very very long time. And if you think am, na true be that o. She don dey carry ring dey show us every time, say ah, say no, she no go actually talk am o. She go just use her hand dey put the ring. If una even watch for my previous video, if you never watch am, go check am out. The way she carry the hand wey the ring dey put set very well, so the camera go show am well. So una suppose understand wetin dey happen now. So if you reason all those ones, you go know say she intentionally dey do am and dey make us feel say she no dey intentionally do am. Yes, you know when dem person go give person im phone, talk say, "Aya, ya, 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 take me, take this picture." make am dey as if I no know say e dey take the picture. Then person wey don already give another person im phone make im take picture, na still the person wey go turn face come do slow motion, then im friend go come snap am, e go come go post am unintentional or unaware this thing. Na so this game dey wey she wan play now. She come do as if she no know say people go dey talk say, ah, she don wear ring, diamond ring for engagement hand. But na the this thing wey game wey she don play, na the plan wey she don set for us to talk that thing, make e be as if, ah, she be unbothered auntie and so on and so forth, say she no care about wetin people dey talk and all that. So na the thing wey dey go on, but sha, e no kuku concern us. As I talk for my previous video, e go even better sef make she just find way move on. When she move on, David and Chioma go rest, because David and Chioma, in fact, whether she move on or not, e no concern them, because him himself don come out come talk say him dey unavailable. So anybody wey go dey wait for am now, wey don come out talk this thing, the person really, really, really need to know wetin e dey do. You really need to think well well, know wetin dem dey do before dem go like start to dey think of how dem wan use. In fact, e sha concern dem. Wetin concern us now be say David and im wifey Chioma dey go stronger every day. The love wey im dey show for her, ah, the particular love wey im dey show for her. See, so many people fit talk wetin dem wan talk, but you see that love wey im dey show for her, na that love dey give me joy 100%. Because these days dem don talk so many things, so many things, but e prove say Chioma no care wetin dem dey talk, because she herself dey enjoy her marital life with her one and only husband wey no dey play with her at all. Anywhere wey im dey go, e dey carry Chioma gum body like handbag. E go New York, e carry her gum body like hand. E enter London, e carry her gum body, and I just like that London own because Larissa don already been wait for her to use the opportunity get David, or at least make am talk to am or something like that. But e no know say Chioma go gum body come. As Chioma gum body come, na so all her plan no wan work, because as far as madam of the house dey, the others no fit try anything. No be am? Na so na. No be so? Na so. As far as Chioma dey there, dem no go fit even try. No be only Chioma sef, even David sister show Larissa. So I just like how the family, no be even only David dey show love. All the family members dey show her love, because you know say for family now, if all the others no love you, ah, your own don be that o. But that one no be the case of Chioma own. All the family members love her 100%. Dem no dey play with her, dem no dey use am play. Lie lie. Na so dem dey always make things to dey very, very 100% nice for her. Even David cousin sef, na even her best friend, so she dey enjoy wella.